Hayırlı сағаттар, республика! Қарағыд әлтамасасылар, тегесі өтізіліп тұр ха. Эволюцияның хүретләніші көбік. Биологияның дәріслігін әді. Тек ол эволюцияның қойда башы, қойда адағы өйдігі тайлағыз. Әммә Филус нисеккен әйләндерһәң дә, ул эволюцияның уртаһында мәмерия кешеһе. Ярар. Питикантроп. Мәмір елі томағанбыз. Әйе. Машинаның ешігін асып, ябайық та қылғалайық. Әйдәгез, достық. Кеттік. Әйткәндәй, хәлдәр нисек егеттәр? Бер аҙна күрешмәнек. Шәп. Шәптің шәбі. Яңарақ қана қызық көріп, күн хайын ашаған әйбірдерімді Инстаграмға hala башланым әлі. Шунан лайктар қоялармы? Қойдан лайк, елі бақса ебере башланылар. Күндә кыдырылга картоп булмайын дип Филус диләр. Мин һуңгы вакытта егетләр Инстаграмга инмәй башладым. Чөнки онда инһәң, ул спортсмен, ул бизнесмен, ул косметолог, ул диетолог һәм бөтәһе бер үк кеше. Ә ниңә һин ондайларга язылаһың? Язылам инде ул бит миңа таныш кеше, мәктәптән таныш кеше. Ни дисәң дә укытылсам. Хәзер укытучыларың куркып киттеләр бит. Гайыз кем турында әйтте икән? Мин арифлаем гына хатам бит. Yok, бизнесқа кеткендер оқытушылар, неңе? Аптырырға. Кемдер сакыра, кемдер китә. Әйе. Һез дә бизнесмендардан, спортчылардан, рекламалардан, казак видеоларынан, Элвин Грейдан, Зайнетдиндән арахагыз. Безнең Инстаграмга рәхим итегез. Без һезне билдәле замандашларыбыз белән таныштырабыз. Йондызлар темаһын дәвам иткәндә егеттәр. Бүгенге кунак та бит ысын мәгънәһендә йондыз. Чөнки ул Арыслан йөрәкле кескәй актер һәм Шулай ук Кремль йондызларының дип әйтәйек, режиссерларның игътибарын ялып иткән. йөрәген яулаган. Һәм 7 яшьтә үк кызыл келәмдәр буйлап үткән. Кем турында һүз барганын аңлаганыгыздыр? Әйе, бүген бездә кунакта Мостай Кәрим әсәре буенча төшерелгән Хәлникәш фильмының төп герое Арыслан Крымсурин. Эй, пожалуйста, сдавайся, Хэндахом. Я не хотела, чтобы ты увидел войну. Arıslан келген икән. Сәлам. О. Бына безнең машина. Шәпме? Шәп. Әйдә, ултыр сен. Креслода алып куйдык. Ана. Агайдар, мин бында ултырмайым. Мин бәләкәй түгел бит. Касан дурай белгердең әле. Бәләкәй түгел. Әйдә бер сумкаңды. Ярай. Бүгенге кунагыбыз үтә хайдансык булгас, алмаштырабыз. Барамы шундай? Бара. Шулай итеп, безнең өйдең яменең ямиле өс тагандың машинаһында. Охшаймы һиңә машинаның эсе, Арыслан? Охшай. Охшаймы һиңә Ямил исеме, Арыслан? Ямил исеме? Әйе. Охшай. Мин әле генә ошо көндәрдә генә Кырымдан кайттым, шулай бит? Әйе, Ялтынан. Нимә эшләнең монда? Фестиваль булды. Никита Михалков менән осраштың һин монда. Әйе. Кем ул, һин беләһеңме? Охшанымы, бабай? Акшаны. Никита бабай. Һин дурайгаста кинога төшәһеңме? Зурайгас мин актер һәм режиссер булырга теләйем. Хатта шулай. Менә һәрбер актер Гамлетты уйнарга теләй диләр. Һиңә әле иртәрәк тә ул. Турала уйларга. Ә һин бына үзең актер буларак кемдә уйнарга теләр инең? Супергеройды. Һинең портфелеңә железный человек тимер кеше төшерелгән. Әйе. Әйткәндәй. Һәм кеше үрмәксе минең иң яраткан героем. Әйткәндәй, яңарак кына актерды алмаштырырга теләк белдерделәр. Хәзер кеше үрмәксене Том Холланд уйный. Әйе, әмма тиҙән уйнамаясак ул тиҙәр бит. Бәлки тырышып ҡарарың Голливудҡа барып алырҙар һине. Барың киләме Голливудка?
Америкага. Барғым килә. Арыслан, һин режиссер булырга теләйм тинең. Нимә Әйе. тураһында кино төшерерһең, әгәр режиссер булһаң? Иң беренче булып. Иң беренче фантастика, шунан комедия, шунан һугыш вакытларын. Сестренка гамак. Бөек Ватан һугышы йылларын төшерер. Әйе. Бына Ямиль. Вот, Емель, Мин һиңә һеңлеңде я алып привезла тебе сестру. Оксана, это Ямиль. Красивое имя. Оксана яшәгән Там, откуда приехала Оксана, не говорят по-башкирски. Мә, кушай. Атайың бит Оксана. Ведь наш папа Оксану на войне нашел. Дөбөрләгән һәр бер Громкие звуки и выстрелы напоминают. Мы с Маратом на войну уходим. На фронт. Арслан, һиңә кинола төшү оҡшанымы? Кинола төшү миңә бик оҡшаны. Нимә иң ныҡ оҡшаны? Сөнки яңы дуҫтар. Оксана оҡшаны. Уның исеме Марта, ә кинола Оксана. Ә Марта Ул менән миңә һеҙ шулай хәҙер аралашағыҙмы, һөйләшәгеҙме? аралашабыҙ. Ул миңә шулай яҡын булды, минең һеңлем һамаҡ, Алтынай. Ә ул һинән ҙурыраҡ, эйме? Эйе, уға 10 йәш, Ә һиңә нисә йәш? 7. Беренсе класста уҡый. Билдәлелек яулаған йондоҙ. Дәй, Алтынай ул һинең ысын барлыҡта булған һеңлеңме? Эйе, ҡайлала беҙ икәү. Ә һеңлеңде һин киноға алырһыңмы? Әле ул егеттәрҙең генә эшеме киноға төшөү? Алтынай әле бәләкәй киноға төшөү. Арыслан, бына иң оҡшағаны ул һиңә киноға ғөмән төшөү. Ә оҡшамағаны, иң ауыр бирелгәне һинең өсөн нимә булды? Иң ауыр сцена булды. Ысынлап та йөҙә белмәй инем. Ә миңә һыуыҡ һыуға сумырға кәрәк. Мин Оксананың башмаҡты плоттан алырға тырыштым. Ә нисегерәк төшөрҙөләр уны? Һин ниҙә белмәйһең бит. Бынау яҡты төшөрәләр, то вис бынау яғы заполнен просто съемочный группа менән. Анда минең атайым булды, каскадерлар. Яныңда кешеләр булды. Эйе, Шуға һин ҡурҡманың инде һыуға төшөргә. саҡ ҡына ҡурҡтым. Һин актер ғына түгел, каскадер килеп сыға. Арыслан, һин тағы нимәнән ҡурҡаһың? Урманға барырға, Үрмәкселәрҙән ҡурҡаһыңмы? Бөжәктәрҙән? саҡ ҡына. Үрмәксе кешене уйнарға теләйҙе инде. Нисек ҡурҡсын ул? Үрмәксе кеше булыр өсөн үрмәксенән тешләнергә кәрәк бит. Радиоактивный. Әйе. Белеп ҡуйығыҙ. Ә һин Тоби Магуайрҙы беләһеңме? Беләм. Кем ул? Ул кеше үрмәксене уйнаны, хәҙер уйнамай. Беренсе кеше, эйбит. Эйе. Самый лучший актер кеше үрмәксенең ул Том Холланд, сөнки ул вис трюктарҙы үҙе эшләне. Ә һин киләсәктә кино төшкәндә трюктарҙы үҙең эшләйәсәкһең. Әлбиттә. Ә һин бына сит ил фильмдарын барыһында күбеһен беләһең, ә Рәсәй фильмдарын ҡарайһыңмы? Ҡарайым. Билдең. Ә иң яратҡан актерҙарың бармы? Александр Петров һәм мин. Арыслан, бына кино төшөргәндә һинең менән бергә унда атайың булды, тағы ла кемдәр булды? Тағы булды ҡартәсәйем. Бына һинең туғандарың, һинең кинола төшәһең дигән хәбәргә нисегерәк ҡаранылар? Юҡ, бармайһың, төшмәйһең, тип әйтеүсе кеше булдымы? Булманы. Арыслан, һине нисек һайлап алдылар? Бына һин Әйе. атайың менән кастингка бардың, эйбит. Эйе. Кем әйтте һеҙгә, ҡайҙан ишеттең, күрҙеңме, Арыслан? Әсәйем объявлениены күрҙе. Шунан беҙ видеовизитканы ебәрҙек, фотографияларҙы. Шунан икенсе турҙа беҙ үҙебеҙ килдек. Уже өсөнсө турҙа режиссер килде Александр Галибин. Һәм өсөнсө турҙа минең киношный әсәйем менән, атайым менән Таныштырҙылар. уйнаныҡ һәм Марта менән. Александр Галибин әрләштеме? Саҡ ҡына әрләште. Әйткәндә һин был кино менән еңеүҙәр ҙә яулап ҡайттың. Ҡайҙа барҙың әле? Ялтыла мин гран-при алдым һәм бәләкәй генә кубок Евразийский мост фестиваль булды. Иң шәп роль өсөн бирҙеләрме һиңә? Иң шәп уйнаған өсөн? Иң шәп роль миңә бирҙеләр Алый паруса артыкмы. Мин анда булманым, анда Марта булды. Һинең өсөн алды инде Марта. Эйе. Ә киноны оҙаҡ төшөрҙөгөҙмө? Яй көне беҙ 5 июль төшөрҙөк. Ҡыш көнө төшөрҙөгөҙмө? Ҡыш көнө беҙ төшөрҙөк 4 көн. Ҡайһы миҙгелдә кинола төшөүе еңелерәк һиңә? Йәйгеһенме әллә ҡышҡыһынмы? Еңеле юҡ.
Параны дейт ала әлбәт. Киноға төшөп еңел дип уйлайһыңмы ди. Әйткәндәй, бына кинола булган яшьтәшләрең менән һин аралашаһыңмы? Мәсәлән, Маратты уйнаган егет менән. Уфала премьерала гына булды. Әмма арта кайда яшәй? Марта Мәскәүдә яшәй. Уның менән без аралашабыз телефондан. Арыслан укый беләһеңме һин? Укый да, яза ла беләм. Яраклан дәресең бармы арта? Бар, математика. Ого. Яратмаганы бармы? Яратмаганым юк. Фильм төшергәндә кызык мәлдәр булдымы, Арслан? Кыш көне мине малайҙар, хулигандар, заборға элделәр. Ага. Кино буйынса, ысын Әйе. түгел. Но, к счастью, председатель ага килде лә мине алды забордан. Улар миңә қарап, бер яҡҡа атлайҙар, ә бер малай вообще әллә ҡайҙа китте. Сценарий буенча китмәне инде. Юк. Импровизация башланды. Сценарий буйынса мине элмәнеләр вообще. Арыслан, һин бит актер гына түгел, һин бит видеоблогер да, шулаймы? Әйе. Кайда карарга була һинең видеоларыңды? Видеоларымды Арслан Крымчурин русса YouTube'та ҡарарға. Ә нимәләр төшерәһең һин, Арслан? Головоломкаларымды һәм бер видеола мин үҙем саҡ ҡына ярҙам итте ҡарсайым, но вообще мин үҙем торт эшләнем. Торт эшләне. Шуны видеоға төшереп һалдың инде. Кешеләр күпләп караймы? Нисә кеше карай? Күпме кеше бара һине? 165 Ого. просмотров уның. Ә минең иң беренсе видео ул обзор минең головоломкаларымды. Ул 200 с чем-то. Хатта бездә лә ул хатлым кеше карамай. Һин головоломкаларда, ягъни башваткычларда күптән йыяһыңмы? 3 или 4 яшь булганда без иң беренсе минең кубик Рубикымды һатып алдык. Шуннан башланып китте инде, бит, кызык кына. Әйе, без бутанык кубикты шунан атайым YouTube'тан караны ла обучательный роликты өйрәнде лә мине өйрәтте. Атайың да белмәйне ул вакытта йырга. Әйе. Шунан башланды шул хәл. Хәзер ярашаһығыҙмы атайығыҙ менән? Атайым вообще разучился. йырга. Һин нисә секундта йыяһың? 36-40 секундта. Өсө. Был рекорд. Ә дөнья рекорды күпме? Ничә секунд? 2 секунд. 2 секунд. 2 секундта мин кубикка карап кына өлгөрәм. Йырларга яратаһың. Йырларга яратам. Һин сулпыларда да катнаштың бит әле. Әйе, минең вообще номинациям булды. Иң кыю башҡарыусы дигән. Ай, Арыслан, молодец һин. Бәлки йырса буларың, актер түгел. Юк, актер һәм режиссер булам. Әлфилә һинең ата-әсәң менән барга, йөрергә яраткан урының бармы? Ял иткәндә кайда бараһығыҙ? Торговый центр семьяга. Унда нимә оҡшай һиңә? Игровой комната һәм горка, мягкий кубикка. Шап итеп килеп төшәң инде. Әйе. Бүген дә без һине шундайыраҡ урынға алып китеп барабыҙ. Аташ карак турында беләһеңме? Нимә кәй ул? Стрелялки менә. Әйе, аташ карак инде авылда әйткәндә, шул уйынды һинең менән бергә хәзер уйнап карайбыҙ. Минең өйдә Бластер Нерф дигән бар. Уның бер части видеога һәм фотога снимает. Миңә ул Тимербулат Каримов бүләк итте. Ул Мыр плюс ҡаланың. Мин плюсҡа бит бардым фестивалгә. Тимербулаттың беҙ кем икәнен беләбеҙ. Беҙ һораһаҡ безгә бүләк итер микән? Белмәйем. Арыслан, 36 секундта кубик йыям тинең һин. Без ышанмаһаҡ, беҙҙең менән ярышаһыңмы? Ярышам. Ҡарағыҙ, егеттәр, Арысландың ниндәй генә Минең таймер спид куберский бар телефонда. Махсусмы? Әйе. Быныһы пирамида тип атала. Әйе, пирамидка Рубика. Мә, Ғәзиз Емир. Ул еңелерәкме ул кубиктан? Еңелерәк. Ә быныһы нимә тип атала? Скьюб мин үҙем уны. Ярай, уныһы. Ул просто еңел итеп боҙола. Бына беҙ ошоноһон гына беләбеҙ, егеттәр. Әйе. Мә, Филис менһен. Күргән әйберем шул. Бала саҡта булған әйбер. Ә быныһы нисек атала? Гер-куб. Кубик на шестеренках. Ә улар нисә төр? Күпме улар, Арыслан? Минеңме? Юк, улар. Донъяла Гомумән, улар. донъяла. Дөньяла күп. Ә һиндә нисәүһе бар? 19 гына. Гына. Хыялыңда ниндәйҙер кубик Рубига һатып алырға бармы? Бар. Минең ганым ул 3 на 3, ә
самый большой кубик Рубика в мире, ул 17 на 17 ма, или же 33 на 33. Шулар менә уйнарга теләһең. Бер спид кубер, уны ейді 4 сағатта. 4 сәгатьтә йөргә кирәкме? 17 на 17. Хәзер мин таймерды тоқандырам алайха. Яра таймер мен үзем карармын, син куйырмын. Син карап тор, өйрәнеп ултыр. Мин дә куям. Бұл Honor 7 Pro ма? Әйе. Менің Honor 7C. Ярай, Ямил ағайыңдың кикереген төшермә. Әйе. Әдерһеңме, Арслан? Хәзер 1, 2, 3. Мотор. Беттен алыға қорқып отырабыз. Болды? 1 минут. 5 секунд. 40 секунд. Оның рекорды 1 минуты. Ярай, бана шулай булды. Хәзер бана һәм карайык. Әдерһеңме? Көтіп тұр. Хәзер 2, 3. Мен ода қарақ бұтаным, ейла қарағанда. 21 секундта 98 Әйе. секунд ярым. Бұл скиюк деп аталама. скиюпае. Был кыйынмы? Ул один из самых простых головоломкалар. Иң. Еңел инде. Ие. Бында рекордың күпме һинең? Хәзер белмәйм. Әйдә, хәзер исәпләп сыгарабыз. Яңа рекорд куябыз. 1, 2, 3. Иң һуңгыһы калды. Бу гомән тракторда үткәндәр дә кубик Рубика эшләгәндәр. Так. Калинвал. Бына иң авыры. 1, 2, 3. Yeter benim baş edelim. Трансформерный лидер. Булды. Тиешімні ғымен. Құзағына кетермейм қатта. Несе? 1.28. Қара қарайым әлі бұл несек бұл елған әлді. Арслан, ұшлардың ең елі қайынаһы? Ең елі. Бынаһа. Мә ошоны бутала һәр гайзабыз ең рекорд қойып күрәтә һиңә. 2 күн ултырға әдер егерне. 2 көн булмаһа 1 сәгать тирәһе вакытыбызды булды. Тормышыбызның. Иннек бутама инде профессиональ кемелдә түгел. Булды. Арслан булды. Өсәвен бутаһың да әйткән уга. Шулай дип, теге өсәвдә эксперимент. Газиз, әдерһеңме? Әйе. 1, 2, 3. Оп. Так. Харына харыга, кызылды кызылга. Үгімен, Арыслан, һиңә бер кәңәш бирәм. Өлкән зур тормыш, зур кешенең тормышы, ул кубик Рубика кебек. Бер ягын рәткә килтерһәң, икенче ягы кутарыла. Төсө үзгәрә. Шул серде лә әйтеп үтәбез. Гайз ағаң әдерәк дальтоник. Шуға әлегә мин йыйганмын кебек. Беләңме, Әле егеттәр? алтын айдан тәшәгенә сыга. Мин рәссам. Мин ижад кешеһе. Әйе. Мин тәртипте эшләй күрәм. Минеңсә бұл көбектің иң матур хәле белән эшләй булырга. 1 сәгатьтә 10 минут буе ултырдык. Булманы. Әмма бер нимә лә килеп сыкманы. Афарин, Арслан. Бик шәп шөгыль менән булаһың һин. Башта эшләтү кәрәк нәмә ул. Шуға һин акыллы. Әйе. Акыллы актердар бик кирәк. Мына Ямил ағайын караңда Әйе. әйтергә була буны. Водитель булып эшләп йөри. Монда һине ата-әсәң дә гетә әйткәндәй. О, бандай урында. Мин үземдә уйнамайлар идем. Минеңсә уйнайбыз ул хәзер. Мин бала сакта иткә төшереп Арсланды атып уйнап алам. Белеп һайланып бит. Ана, кемдер утыралар? Әсәй! Привет, Ур. Һаумыһыз, Кырым Суриндар. Һаумыһыз. Икенче Ямил. Өченче Газиз. Һәм беренче Фидус. Рәхмәт. Матур итеп йөртеп китәдегез. Ятур итеп йөрдек билдердек. Хөрмәтле дуслар, без командаларга бүлештек. Арысланның атаһы Вагиз һәм Фирус бер командала. Безнең атайыбыз. Әйе. Бер икенче командала. Безнең команданың исеме Арысландар. Арысландар. Һеҙҙеке? Атайдар. Атайдарыгызға атып карагыз.
Ойындың мақсаты икенче команданың базаһын яулап алу. Рым бала көргән бар баны. Шуңа безгә кыйын булмак дип ышанабыз. Арыслан әзерме? Әзермен. Башланык улайһа. Добро пожаловать на арену. 3, 2, 1. Бой! Girls with their nails done. Girls with their nails done. Командир өздерінікін ташламай. Ақшаным. Ақшаны Мында ойнау яқшырақ мәлі киноға түшіруі ме? кинолала атышу. Ек мына ушунда кино түшүрһәң эне. Мен статистиканы қарадым. Мен еңілсе. Башкаса болуу мүмкүн да түгел. Хатиканың вақыты артта қалды. Хәзер Арыслан Кырым Суринды қарап, илап тормышқа қарашты өзгәртергә мөмкин. Мұста Керем әсәре бойынша төшерелгән фильмға бармай қарамай қалмағыз. Һәм әлбиттә теге сәүгәлә күз халыгыз. Бүгінге біз хау булашабыз. Осрашканга тиклем!